Simpang Merah. Apasa nomer 2, Ana' Solor, katerro ka Selongke Galis Bangkalan. Bâdâ maghi tomer asalèmpang potè. Sè paghi mundur. 50. Ya, nèka, Pak. Mon la gaspol, ghi' nèka, Pak. 40. Dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Gol! Iyâ, Salèmpang Potè Sumedang. Nomer 2, Ana' Solor, katerro Haji Ramli, Kades Selongke, Bangkalan. Semakin nomor 2, musuh nomor 4, nomor 3, ketiga, nomor 3, mundur. 50. 40. Satu. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Cil. Ah, ini atas atau bawah. Pohon rekatnya juga di anu ya. Nggak ada yang mulus ya. Iya, atas bawah, bawah ya. Oke, terima kasih. Ya. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, gol. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, Salèmpang Potè sè menang. Berarti nomor 6 Door to Door kala, nomor 5 Bandar Jawa menang. Sebagian nomor 7, besok nomor 8, nomor 7, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Bapak Budi. Bisa kalau ya? Ada, bisa. Ma' ta' bisa. Dua ada, jelas. Tuh, ara la kala bahagia, mara. Sè kala menang, sè menang. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, Salèmpang Mèra sè menang. Berarti nèka nomor 7 kala, nomor 8 menang. Gol. Berarti ini menang merah ya. Menang nomor 9, Bintang Boneka 1. Iya, sudah nyampe. Putri Koti Pamekasan, bâdâ mongking bârâ Salèmpang Mèra, amoso nomor 12, Super Viral, Haji Fabo, Tanah Merah Bangkalan, bâdâ mongking lao' Salèmpang Potè. Sè paghi bingkèng nomor 13, amoso nomor 14, nomor 13 Kelabang Sakti, Kades Bangsa Sabang, amoso nomor 14 Anak Sakti, Haji Sahid. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sembilan, delapan, tujuh. Iya. Ah, ta' langkong, dâ' cè'-kacè'. 13, nomor 13, Kelabang Sakti, Kades Bangsa Sambang. Bâdâ mokèng bârâ' asalèmpang mèra. Amoso nomor 14, Anak Sakti, Kades Haji Sahid. Bâdâ mokèng lao asalèmpang potè. Sè bâgi bingkèng nomor 15, amoso nomor 16. Nomor 15, Mafia 1, Kades Kades Belega, Bangkalan. Amoso nomor 16, Mafia 2, jhughân Kades Kades Belega, Bangkalan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Col! Ya, dilepas satu. Iya, salèmpang potè sè mennang. Nomor 14, Anak Sakti, Kades Haji Sahid. Sebagai nomor 1, amoso nomor 16, Mafia 2. Sama-sama milik Bapak Kades Belega, Bangkalan. Paregal. Sebagai tiga nomor 14, amoso nomor 18, nomor peluru nyasar, Kades Gus Podai, amoso nomor 18, Mega, apa namanya, kilo baik kok. Mega Remeng ya? Ini. Kantor. Iya, salèmpang potè sè mennang nomor 16, Mafia. Tarik yang satunya. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, col. Sè kala menang, sè menang kala. Iya, salèmpang potè sè mennang. Nomor 18. Berarti nomor 18 kala, nomor 17 menang. Sebagai nomor Bibi, Mas Oyo. Siap-siap. Awas. 50. 40. Sehat saja, saudara Mas Kenan, sehat saja. Gol! Atas bawah berantas ini, bawah. Oke, terima kasih nomor 20 kala, 19 menang. Sebagai nomor 21, nomor 22, nomor 21 bintang lapangan. Haji Rahmat Lantek Timur Bangkalan, bertemu 30. Lepas satu ya. Iya, salèmpang mèra sè mennang. Nomor 21 bintang lapangan Haji Rahmat Lantek Timur. Nomor 23, amoso nomor 24, nang-konang amoso kembang api. 60 saya hitung mundur. 50. 40. 30. Bangkalan. Ayo. Ya, berarti dia pada ini, bawah ini. Iya, salèmpang potè sè mennang. Berarti nomor berapa? 24 kala, 23 menang. Sembilan col, sè kala menang, sè menang kala. Salèmpang Mèra sè mennang. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Rafiq bâdâ mongking bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomer 30 Angin Topan. Ghâdhuwânna Kades Ampet Pamekasan, bâdâ mongking tèmor Salèmpang Potè. Sè bâgi bighi nomer 33, amoso nomer 32. Nomer 33 Anak Bapak, amoso nomer 32 Kilat Meteor. Panggilan terakhir. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor sèttong Anak Bapak. Bâdâ mongking bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomer 32 Kilat Meteor. Ghâdhuwânna Haji Sola, Karpotè Bangkalan, bâdâ mongking tèmor Salèmpang Potè. Sè bâgi bighi 1, 9, 8, 7, 6, 5. Kala. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Berarti nomer 32 kala. 10, 9, 8, 7, 7. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomer 33 Monster Haji Yunus, Tanah Merah, Bangkalan. Pilkades Karpotè Blega Bangkalan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 20. 10. 9. 8. 7. 6. Wong Racun Kades Longkè' Gelis Bangkalan. Tare, tare, tare. Betul, Pak Budi. Arèya iyâ, neng Kalongkè' ya. Bawah, bawah, oke. Iyâ, ngala' bâbâ. Balongkè' itu barusan. Itu 35 ngadhep ya, Pak Budi ya. Nomer 37 Solar, ghâdhuwânna Zul Arosbaya Bangkalan, bâdâ mongking bârâ' Salèmpang Mèra, amoso nomer 38 Topan Tornado, Kades Karpotè, Blega Bangkalan, bâdâ mongking tèmor Salèmpang Potè. 40. Cul. Iyâ, Mèra sè mennang. Mennang Solar, Zul Arosbaya Bangkalan. Amoso nomer 40, nomer 39, Jiung Wanara, ghâdhuwânna Abah Helu, Tanjung Bangkalan, bâdâ mongking bârâ' Salèmpang Mèra. Amoso nomer 40, Sapu Jagat, ghâdhuwânna Abdurrahman. Pelengnga'an Pamekasan, bâdâ mongkèn Kalajengking Ghâbây Encang Sumenep. Panggilan terakhir untuk persiapan. Pelaksana sanga moso nomor 40, Siung Wanara amoso Sapu Jagat, namung bisa untuk mundur. 50. Dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, tujuh. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 40, Sapu Jagat, Gabung. Joker, lagi juga. Amoso nomor 42, Kalajengking. Gabung Encang Sumenep, bâdâ mongkèn tèmor Salèmpang Potè. Semakin tiga, full B pertama, nomor 43, amoso nomor 44, nomor 43, Kalajengking, Gabung Sugi, amoso nomor 44, Cakraningrat, Ariel Terjun Sabang. Sè kala mennang, sè mennang kala. Ayo, Salèmpang Potè sè mennang. Berarti nomor 40.